Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären Deputéiert. Hannert all Adoptioun steet eng perséinlech Geschicht. Dat ass eng Geschicht vu Léift, Verantwortung an Engagement. Dat ass eng Geschicht vun engem Kand, wat eng Plaz sicht, an dat ass eng Geschicht vun Erwuessener, déi prett sinn, deem Kand eng Plaz ze bidden. Lëtzebuerg kennt entretemps vill verschidde Familljemodeller. Mir si méi divers ginn, an dat ass gutt esou. Dowéinst ass dat haut esou eng wichteg Reform. De Rapporter huet drop higewisen, datt d'Adoptioun fir d'lescht 89 reforméiert ginn ass. Zënterhier huet ons Gesellschaft awer fundamental geännert. Mir hunn ëmmer méi Famille monoparentale a Patchwork-Famillen. Entretemps si bal 80 Prozent vun de Kanner, déi ausserhalb vun engem Bestietnis op d'Welt kommen. Zënterhier ass awer och vill geschitt. Mir hunn de Pacs agefouert, mir hunn de Mariage pour tous agefouert a mir hunn net méi dee klassesche Modell vu Mamm, Papp a Kand a mir hunn eis Legislatioun dorunner ugepasst. Dat ass e kontinuéierlechen Effort gewiescht vun enger ganz Rei Parteien heibannen. Et ass net eng eenzeg Partei, déi dësen Effort gemaach huet, mee et ass e gemeinsamen Effort gewiescht vun enger Rei Parteien heibannen. Fir vläicht kuerz eppes ze soe vun zu de puer Eckdate vun dësem Projet. Et ass scho gesot ginn, mir behalen d'Adoption simple an d'Adoption plénière bäi. Mir erlaben och a gepacste Koppelen a Koppelen, déi an enger stabeler Relatioun sinn, dem Partner d'Kand vum anere Partner ze adoptéieren. An, ganz wichteg, mir erlaben et Eenzelpersounen, eng Adoptioun plénière ze maachen. D'Haaptprioritéit dobäi ass bei all Decisioun, den Intérêt supérieur vum Kand a Consideratioun ze huelen. D'Kand muss säin Accord ginn. D'Kand, wat d'Capacité de discernement huet, muss also säin Accord zur Adoptioun ginn. Dat bedeit, datt d'Kanner aktiv an d'Adoptiounsprozedur mat agebonne ginn. Mir schafen also haut e moderne Kader. Se steet fir eng Gesellschaft, déi Kanner net nëmmen an de Mëttelpunkt stellt, mee déi och Kanner, déi och fir eng Gesellschaft, déi Kanner nolauschtert. Mat dësem Vott schreiwe mir e wichtegt Kapitel, an et ass haut wierklech oft gesot ginn, et ass e wichtegt Kapitel. Haut ass en Dag, wou mer konkret d'Liewe vun de Leit dobausse veränneren. All Kand soll d'Chance kréien, eng Famill ze fannen, och wann dës Famill aus engem eenzege Member besteet. D'Kanner ginn aktiven Acteur vun hirer eegener Liewensgeschicht. An et ass e wichtege Schrëtt a Richtung vu méi Gläichstellung vun all Familljemodeller. Et ass e Schrëtt, a mir schaffe weiderhin drun. Den Accord de coalition gesäit eng kloer Richtung vir. Mir wäerte weiderhin aner bestehend Ongläichheeten aus dem, aus der aktueller Legislatur, aus der aktueller Legislatioun probéieren erauszehuelen. Do kënnt natierlech och d'Reform vun der Filiatioun a Spill, déi 2013 vum Minister Biltgen déposéiert ginn ass, 2017 vun dësem Parlament mat engem grouse Konsens ëmgeännert ginn, wou mir natierlech d'Aarbechten och op erëm huelen a weiderféieren. Ech soen Iech villmools Merci fir déi grouss Ënnerstëtzung.